Hindi, sino, ano ang meaning ng sex education? Sex education, ano siya, high quality nga teaching and learning about a broad variety of topics related to, syempre, sex and sex or sexuality. So, sex education, provide na siya information about bodily development, sex, sexuality, and relationships, along with skills building to help, especially mga kabataan, to communicate with about and make an informed decisions regarding sex and their sexual health. So usually, gahapen na siya sa school, pwede man sa balay, or pwede man online. Pero subong, ang Philippines, di ba, doon ka conservative din siya regarding sa sex. So, Raj, mas ko din if ano man ang sitwasyon sa Philippines regarding sa sex education. Actually, kanina sa pag-research ko, nakikita ko article na ang teenage pregnancy sa Philippines na consider siya nga major social issue sa ating mga country. Tapos, ang 2020, since nag-pandemic, na heightened pagid ang mga situation because wala na accessibility ang mga teenage women and women in general sa healthcare facilities, contraceptives, and the like. And also, according sa Family Planning Organization of the Philippines, there is a culprit lying quietly amid this teenage pregnancy crisis, and that is this country's lack of comprehensive sexual education. So meaning, kulang gid sa Philippines ang sexual education para sa mga adolescents. Pero dali lang, nga hers adolescents gid nga like mga soltero gid kag dalaga ang target sa amo ning program. Diba, ang kabalo man tanan nga ang sex education i-provide dapat sa tanan galing kay tungod nga limited balangatan nga mga resources, so amo na ang gila priority ang mga adolescents. First is because niara sila maximum sex drive kag ara sila na nabilong sa high risk nga group. Tapos ang mga adolescents mas eager sila nga mag-get sa information kay tungod sa mga physical kag physiological changes sa ilang lawas. So meron sila nga great nga curiosity bala and concern parte sa sexuality nila kag sa opposite sex. And also, kalabanan subong sa mga adolescents ang ilang nga common sources of information amo ng ilang mga friends, mga blue films, or ang mga pornographic bala nga mga literature kag gather sila information most of the time sa social media, which could be ma-misinform na sila bala kay hindi man na sa most of the time factual kag may scientific nga basis. Kag also mas easily sila ga ka-influence kag mas likely nga do mag-go astray sila bala because tungod sa mga issues man nga gina-face hindi lang nila but tungod sa ila bala nga palibot, like for example or na ilang nga mama wala nakasal sa ilang nga papa or napabusong lang sang lain nga lalaki, and also pati mga abortions, mga HIV, and lastly priority nato ng mga adolescents because sila ang aton nga responsible citizens of tomorrow. So ang role gini sa aton nga sex education is to prepare them para maging productive kag maging responsable ang mga adolescents. So para sa imo ron, ano ang importansya sa pamilya sa pag-raise ng awareness parte sa sex education sa balay? Kabalokers, dapat sa balay na nagusugod. Mga ginikanan, dapat ganito doon ang tsakto mga bata nila kung paano ang sex na makaprevent sa pagbusong. Ang mga available ng mga kondom or other ng mga contraceptive pills na nagagamit ng nila bilaw. Ginagamit mo ron? Pero hindi meron na contraceptive na pang lalaki. So, pwede get na. Then, sa awareness, kung aware ang mga parents natin bilaw, kung tuduan sila, hindi lang ma-prevent ang pagbusong sa mga bata, hindi maka-prevent mo na sa pagpasa sa mga masakit. Correct. Diba? Then, ang masakit pagid kung kabalo sila mag-sex, di. Wala yun. Ano to dahil? Kung kabalo sila ang tsakto na pag-sex lang na hindi makapabusong, hindi maduwang nila gasto sa balay. Siyempre, bata, magpadako ka bata. Mahal gatas, mahal bugas. Then, dako vaccines na ginano, sakop na sila lalo. Then, pero laban-laban, sa pamilya na ara sa bukid gate, wala sa idea kung paano. Mabra nila, wala na, padamo lang bata. Correct. Ang statistics ng Pilipinas, kabalo ka? Oo, siyempre. Ginpasa ko din sa
according sa CNN ha, since nagpas ang pandemic, nagnubo by 13% ang teenage pregnancy. Pero kahambal ang experts, of course, nga hindi ni siya consistent. Kaya wala kita nato gina-address ang problem. So another source naman naton, sa 2021 pa lang niha, na imagine 25% sa ages 15 to 20. Di bata, pag inaya kaayo. Kag, of course, ang major protection tagid ni sa STD, kag especially sa pag-increase man sa AIDS no, cases, is condom. Pero deprived pa kita sa use ng condoms. So, I guess, dapat i-address lagi ang problem starting sa sex ed, kag ang proper use ng contraceptives. Pero, Ray, paano tani ma-fix kag ano nga ari ta disubo? Mayong adlaw. Kami ang Sex Bomb Dancers! Get out! Nga sex bomb dancer, kita mo na SEX-ED, sext. So, as the name implies, we are gonna bomb you with information about sex. So, this is part of our family subject, and as medical students, magiba, we aim to tell the young people the good practice about sex. Pero dali lang, din namin i-conductions man. So, isang discussion takagina. May ara gid ang atong grupo nakita namin nga komunidad para sa sininga subject. So, with all the facts and statistics that we have mentioned, our group has chosen Dr. Antonio A. Lizares Memorial High School na ari lang gid lapit sa aton sa Talisay. So, our main target is, again, to spread awareness in sex education sa aton ng mga sultiro kag dalaga. So, sininga tuig no ang aton niya chosen na community. Mayroon sila 12 gid ka students na pregnant. Pero kapadayon sila gyapon eskwela. So, isa sila sa aton ng mga target para matudloan sa tsakto nga practices in sex and para maging healthy man sila kag nung hila na himuon. So, diri sa ilan na komunidad, may gid sang kaso sang pag-abuso sa iban yung mga kabataan. So, wala gid nila ginpili ang amo nga sitwasyon. So, ang harap lang inosente ka, wala ka kamuwang-muwang kung ano ang ila himuon, kag kung ano ang ila ubrahon para makahalin sa amo nga situation, kag para mag-okay. Pero, more ano gid ang specific, tabi nga objective, kag mission. The ato na mission and objectives kids sa community na is to be able to impart knowledge to students of Dr. Antonio A. Lizares Memorial High School on sex education. With this, ang mga estudyante man maka-share sa ilang learning sa ilang na peers. Kag tungod man sa second nato na objective, dali maka-raise mo sila awareness on sexual abuse among the community. Third, tani, makonsider nila ang sex education isn't a taboo to talk about sa subong na henerasyon. Kag lastly, tani, ang ato na project sa Musa Family is maka-help na diminish ang teenage pregnancies and STDs sa komunidad. Halati, tungod sa kanani objectives commission, paano tayo mapadayon ng Lloyd Delete? There should be continuity and follow-up. Dapat next year, may ara ma-follow up if naglasan ang number of cases ng teenage pregnancy and sa mga masunod na tuig, kabay pa may padayon sa masunod na batch sa medical students. So they can review the topics that were already discussed para ma-check if natandaan pa nila and to add more topics na wala pa na-cover sa current na batch. Yay! Okay na. Flores, we are students from University of St. Jose, and we have given you a letter regarding how we want to be your partner in regarding to
or in regards to giving sex ed classes to your students. So first thing, what is your take, ma'am, on the increase of teenage pregnancy among your students, and why do you think na despite of their circumstance, they still want to go to school? Okay. Actually, Miss, this is the main concern with the school nowadays. One of the problems that we met is this early pregnancy of students. And to tell you frankly, there are students whom we have already enrolled that at present, nagabulusong sila. But because of their need to continue their studies, especially grade 12 sila, graduating sila, and they are very much eager to finish their high school life. So we give them privilege by giving the modules, not to send them to school because of their situation, but the fact that as educators, it is our main purpose to give education for all, especially sa mga estudyante natin, who are very much willing to finish their schooling. Thank you. I think that's a good nga thinking pala ma'am Hong, especially nga sa Subong. Okay, there are a lot of cases good during the pandemic and especially Subong nagabalik naman Correct sa din, school. Miss. Because this thing comes in during the pandemic, ara lang sila sa balay nila. Ang focus ang mind nila is not like, for example, nga diri na naman face-to-face, nga daw damo ba lang ano nang dahil could focus in studies, but during the pandemic, they stayed at home. So, ang ilang nga, constant, ano ba lang, sa mga tao, sa palibot nila, also ang mga ano-ano nila, mga vices nila, nga devices, mga in terms of technology, isa man ang guro nga nag-ano sa ila. So, hindi natin man pagbalik nila sa school, gabulusong na sila, so wala kang nahimo. But to cater them, in spite of the fact na mura silang sitwasyon, just to give them proper education man. So, second and I think last question na, because you have given us with really good information, ma'am, is why do you think sex ed in general is important to adolescents, especially sa senior high? Okay, that's a very good question, Miss. You know, because of this result sa present ano natin ng education, it is a must for me. It is a must for me that students should be involved, should learn more about sex education for themselves, not only for themselves, but for everybody, because they will learn what is the proper way of ano sa ilang kagalingon. At the same time, they will not go into abuse. What we have right now, being a teenager is not nga daw ano mo, you are really ano sa prime of your life as a teenager. Hindi, they knows the pros and cons, the proper way mag-handle sa ilang ano, so that they could really finish their schooling. Ang pinaka-importante, ma-educate natin ang mga bata the proper way para mapunduan natin sila sa right manner. Nga, sex education is very important para maintindihan nila ang tawag nga. Hindi na siya importante sa tanan, so that they themselves makabuligman sa mga parigas nilang mga youths mag-ano kung ano ang proper kapatid. Okay. Well, thank you for your time. Na-appreciate ko naman nga you have the same idea and mindset as us because ano gid nag-increase yun be ang number of pregnancies over time. So, thank you again for your time and thank you for giving us this opportunity. Okay,